W minioną sobotę w Katowicach na obiektach Akademii Wychowania Fizycznego odbyła się 5. Akademia Piłkarska Grassroots 2013, na której pojawiło się 350 trenerów z całego województwa. W ważnych rolach wystąpili piłkarze Stadionu Śląskiego z rocznika 2002, z którymi kolejni szkoleniowcy przeprowadzali pokazowe treningi. Był stres w szatni, jak byliśmy, jak żeśmy się o tym dowiedzieli, że będzie tyle trenerów, to był taki stres. Nic dziwnego, trybuny w hali katowickiego AWF-u pękały w szwach, a kolejni szkoleniowcy prezentowali różnego rodzaju zajęcia mające na celu poprawę techniki i jakości gry przykładowego zespołu. Głównie tutaj skupiamy się o pracy z tymi najmłodszymi. Chcemy pokazać dużo radości, przyjemności i satysfakcji z tych zajęć, żeby dzieci się cieszyły, uśmiechały się. Natomiast my akurat też w naszych zajęciach chcieliśmy pokazać, żeby tych dzieci uczyć myślenia, kreatywności, podejmowania decyzji i żeby to nie było tylko, że jest trener na treningu, ale dzieci korzystają z tego i same dochodzą do pewnych wniosków i aktywizują się na tych zajęciach, bo podczas gry to dzieci muszą myśleć, a nie my za nich. Dzisiaj chociażby w niemieckim Związku Piłki Nożnej zwraca się uwagę zdecydowanie na przygotowanie techniczne, na bazie tej koordynacji wszechstronnego ruchu, przygotowanie techniczne, inteligencja piłkarska. Dzisiaj ta piłka niemiecka zupełnie inaczej wygląda, jakbyśmy przypomnieli sobie 12 lat temu. Dlatego warto to robić i myślę, że na bazie tej współpracy polsko-niemieckiej, tego materiału, który mamy dzisiaj już w kraju, osiągniemy te same wyniki i mam nadzieję również sukcesy przyjdą, tylko musimy być po prostu konsekwentni i cierpliwi. Co tak naprawdę działo się w sobotę w Katowicach? Program Grassroots obejmuje niemal wszystko, co związane jest z piłką amatorską zarówno wśród dzieci, jak i dorosłych. Został stworzony przez UEFA i ma na celu popularyzację piłki nożnej. W ramach polskiej wersji ważny jest udział dzieci, organizacja cykli rozgrywkowych czy obozów dla najmłodszych. W zakres programu wchodzi również szkolenie trenerów do pracy z najmłodszymi i właśnie ten element był najistotniejszy w miniony weekend. Bardzo fajna inicjatywa ze strony Polskiego Związku Piłki Nożnej. Bardzo cieszy to, że to nie tylko tutaj w Śląskim Związku Piłki Nożnej mamy okazję przekazywać wiedzę na temat tych najmłodszych dzieciaków, bo jak wiemy szkolenie od kilku lat schodzi do tych najmłodszych grup wiekowych, także cieszymy się, że możemy tutaj edukować trenerów, przekazywać im jakąś niezbędną wiedzę do pracy z tymi najmłodszymi, u których wiemy, że ta praca jest najtrudniejsza i fajnie, że ta inicjatywa nie jest tylko w naszym Związku Piłki Nożnej, ale jesteśmy jednym z 16, w których możemy tę wiedzę przekazywać i super, że tylu trenerów znowu gdzieś tam będzie miało możliwość dotknięcia tego. Biorąc pod uwagę rozmach, z jakim odbywa się akcja Grassroots, tym większa jest duma z zaproszenia do udziału w pokazowych treningach podopiecznych trenera Andrzeja Miłkowskiego. Znaczy mnie jako trenera i bardzo cieszy, że rocznik 2002 został zaproszony na tą kursokonferencję zorganizowaną przez PZPN i Śląski Związek Piłki Nożnej. Bardzo dużo pochwał zebraliśmy odnośnie grupy przez trenerów, którzy prowadzą te zajęcia, także myślę, że zadowoleni są wszyscy. I rzeczywiście trenerzy prowadzący poszczególne zajęcia w katowickim AWF-ie podkreślali, że świetnie współpracowało im się z chłopcami z naszego klubu, a ćwiczenia i ich charakter wcale nie były proste. Z przyjemnością się dzisiaj z nimi pracowało i myślę, że jak dalej będą w ten sposób prowadzeni, to będziecie mieli z nich nie tylko pożytek w regionie, ale również na arenie krajowej. Na pewno dla nich jest to jakieś wyróżnienie i nie każda grupa ma okazję tutaj uczestniczyć i mamy też okazję zobaczyć to, że dzieciaki już w wieku 10-11 lat naprawdę mają spore umiejętności i widać, że ten poziom gdzieś tam pracy z tymi dziećmi, z tymi najmłodszymi, jeszcze raz powtarzam, ta praca jest najtrudniejsza. Ta praca przynosi jakąś poprawę umiejętności i to cieszy, oby było jeszcze lepiej. Młodzi piłkarze z pokorą przyjmowali te komplementy. Nie można teraz już przestać trenować, że na przykład bardzo fajna grupa, no, ale trzeba cały czas dawać siebie wszystko na każdym treningu. Piłkarze stadionu również byli bardzo zadowoleni z sobotnich zajęć. Choć intensywność ćwiczeń była nieco męcząca, zwłaszcza że sezon gier w hali dopiero się zaczyna, chłopcy z zaciekawieniem słuchali rad wyspecjalizowanych trenerów i wykonywali kolejne interesujące zajęcia. Tak, z reguły trenowaliśmy w lato cały czas na dworze, no ale jakoś nawet też trzeba się przyzwyczaić. Dużo techniki było wtedy najlepiej i dobrze panować nad piłką. Bardzo fajnie, na pewno się podszkoliłem w wielu rzeczach, ale
i trzeba cały czas pracować jeszcze nad sobą. To wiadomo, że inaczej, bo tak jak z naszym trenerem, to zawsze mamy inne ćwiczenia, a to z innymi trenerami też są zawsze inne ćwiczenia. Bardzo fajnie się trenowało, ale strasznie nogi bolą. Dzisiaj potwierdzili, że ćwiczenia, które tutaj organizują i w zakresie techniki i tutaj gier nie są im obce.